che rajy, aquí nomás. Hola cámara. Ni modo, ¿verdad?